Don't go out tonight, I don't have the luck. It's over 1,500 miles, and that's enough space for me. Was it really us? It doesn't seem to be. One arm on my chest and my head overseas. In a river I would wade where the weeds gave way. There was no current in my memory. 조 소장님, 오늘 나온 곳은 어디입니까? 오늘은 소금강에 나와 있습니다. 여기는 소금강이 아니잖아요. 여기 앞에 보이시는 교차로가 소금강 들어가는 입구예요. 소금강 교차로 장천 삼거리? 예, 맞습니다. 예. 거기에서, 그러니까 여기는 영곡에서 오대산으로 가는 6번 국도변이잖아요. 예, 맞습니다. 오늘은 여기 대지는 200평 정도 되고요. 대지 200평. 예, 그 뒤쪽으로 전이 있습니다. 그래서 전이 106평이 있거든요. 전이 106평. 예, 그리고 주변에 국유지를 사용하고 계시는데 그게 한 500여 평 되고요. 국유지가 500평, 이제 한 있고요. 500평 정도 되는 예. 걸 쓰고 계시고. 용도지역은 생산관리지역이죠? 예, 맞습니다. 예. 그럼 한번 둘러볼까요? 예. 앞에 가면서 설명 좀 해주시죠. 설명. 네. 대지 부분부터 보고요. 경량철골구조 40평이 약간 안 되는, 네. 안에는 뭐 크게 볼 필요는 없을 것 같습니다. 네. 이쪽으로 한번 볼까요? 예. 사모님 안녕하십니까? 여기에 살기에는 괜찮습니까? 솔직히 말해서 참 사람 좋아. 공기 좋지, 공기 좋고. 공기 좋고, 이 삼산 사람들이 전부 양반들만 있어. 삼산 사람들은 양반이다. 싸우는 사람도 못 보고, 싸우는 사람도 못 보고. 술 먹고 이렇게 하는 사람도 없고, 아, 예. 뭐 하나 이런데 흘려도 집어가는 사람 없고, 갖다 내놔도. 예. 여기, 이거. 여기는 상수도가 들어옵니까? 예, 다 지금 해놨는데, 지하수도판 오셨어요? 우리는 지하수예요. 아, 지하수예요? 우리는 지하수인데, 예. 여기 이제 상수도 놓으려고 예. 다 해놨어요, 밑에. 상수도는 이제 정부에서 하는 거지, 뭐. 아니요, 뭐 인입만 하면은 끌어들이면은 되는 거죠? 그렇죠. 예, 뭐 다 해놔서. 지하수 쓰는데 물이 부족하거나 그럼 아니요, 없어요? 우리는 아직 여지껏 예. 살아도 예. 올해 참 물이 강릉은 더 했잖아요. 예. 근데 우리는 끄떡없이 했거든요. 난방은 기름 난방이에요? 예, 아니야. 기름 보일러? 아니, 가스 보일러. 가스 보일러? 가스는 가스통 저쪽 갖다 놓고 예. 쓰는 거? 예. 예. 그리고 안에 잠깐만 비춰드리겠습니다. 예, 뭐 이렇게 막 옛날에는 민박을 주셨었는데 지금은 그냥 단독주택으로 쓰고 계신가 봐요. 이쪽으로 보여주시고, 네, 저쪽이 연곡천이 있는 곳이고요. Come and sit here for a moment. Come and sit here for a while. The music and the atmosphere will make you happy and make you smile. Don't walk by. Give it a try. Don't walk by. Stay a while. Come and sit here for a moment. Come and join the atmosphere. Forget your worries, forget your troubles. Forget your worries and just stay here. Don't walk by. Give it a try. Don't walk by. Stay a while.
atmosphere will make you happy and make you smile. Don't walk by. Give it a try. Don't walk by. Stay a while. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. Listen the way you touch me. I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me to pull up. We're one and the same. You got me caught in the days. I love it when you say my name real slow. All my love is yours. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Said I got you skinny dipping deep inside my head. Inside my head. 자, 강릉특파원 조영미입니다. 네, 오늘 보신 토지는 무엇을 하면 좋겠습니까? 오늘 봤던 토지는 소금강에 오시는 등산객들을 상대로 하는 식당이나 아니면은 펜션, 민박, 뭐 이런 숙박업소도 괜찮고요. 일반 주택으로 하기에는 와, 야옹이다. 야옹아, 야옹이 안녕. 어디까지 했죠? 안녕히 계십시오. 네, 안녕히 계십시오. 네. Okay, let's go.